Wah, ternyata di sini ada lampu teman-teman ya. Keren sekali. Oke teman-teman, selamat datang lagi di channel Rataya ya. Nih lihat teman-teman. Wih, lihat udah banyak sekali ini mainannya teman-teman ya. Ada ini robot ya, ada ini juga nih truk proyek, dan ini ada eskavator juga ya. Ini mainan mobil remote control yang bisa berubah jadi robot ya, bisa jadi mobil juga. Nah, di atasnya ada bis basuri ya. Di bawahnya ada, wah loh ya, ada truk juga nih ya. Seru banget teman-teman nih ya. Nah, oke teman-teman, kita akan unboxing truk proyek ini ya. Tapi sebelum kita unboxing, teman-teman boleh subscribe dulu ya teman-teman. Nah, yang mau share boleh di share dulu ya teman-teman. Oke, kita lanjut unboxing truk yang proyek. Nah, ini dia teman-teman. Truknya, wih, keren banget ini ya tuh ya. Wih. Oke, nggak usah lama-lama lagi, kita unboxing ya teman-teman. Oke, kita unboxing teman-teman. Nah, kita buka dulu ya. Nah, coba kita geser ke sini. Lalu kita tarik teman-teman. Wow, keren sekali ini teman-teman, belakangnya lihat. Wih. Oh, lihat teman-teman, sekeren ini tuh ya truknya ini ya. Oh, ini gede nih. Oke, kita mulai dari remote-nya dulu ya. Kita buka remote-nya nih ya. Belakangnya ini ya, kita buka dari sini. Oke. Nah, kita putar. Oke, nah sudah terbuka. Nah, remote-nya seperti ini teman-teman ya. Ini buat maju mundur, belok kanan kiri, ini untuk demo, dan ini untuk naik turun. Nah, ini pakai baterai, kita pasang dulu baterainya. Oke, kita buka ya. Nih, kita buka memakai obeng teman-teman. Nah, sudah terlepas, kita buka dan kita pasang baterainya ya teman-teman. Ini memakai baterai A2 2 pieces teman-teman. Kita pasang. Nah, oke, sudah terpasang, kita pasang lagi tutupnya ya. Nah, lalu kita kencangkan lagi si bautnya. Oke, remote-nya sudah terisi baterai. Sekarang kita unboxing truknya. Ya, teman-teman, kita dapat kabel untuk chargernya ya. Ada kabel untuk chargernya, dan ini baterainya teman-teman ya. Baterainya memakai baterai cas yang 3,7 volt ya, 14.500 mAh ya. Oke. Oke, nanti kita pasangkan, kita buka dulu si truknya ini ya. Kita buka dengan cara memutar. Nah, ini bagian serunya nih, biasanya udah membuka ini tuh paling seru nih ya. Oke, tinggal satu lagi nih yang kita buka, si penguncinya ini. Nah, sudah terlepas teman-teman. Nah, lihat teman-teman. Wih, keren banget teman-teman. Nih, lihat nih bagian depannya. Ya, kita geserkan dulu dusnya ya. Oh, lihat teman-teman. Sekeren ini ya. Wih, lihat high horsepower nih, ada tulisannya ya. M320D Masonry. Nah, lihat. Nah, lihat di depannya ini ada tangga ya. Karena emang aslinya itu besar banget ya truk proyek itu. Jadi kita si supirnya tuh naik ke tangga sini teman-teman ya. Tuh lihat. Supirnya sini nih, bisa naik tangga ke sini ya. Dan ini ada mesinnya teman-teman ya. Seperti mesin. Nah, lihat di sini ada lubang knalpotnya teman-teman. Tuh lihat. Bannya ini besar banget teman-teman. Nah, belakangnya seperti ini teman-teman. Ya, keren ini teman-teman. Oke teman-teman, selanjutnya kita akan pasang baterainya ya teman-teman. Nih, baterainya di sini teman-teman ya. Kita buka pakai obeng teman-teman ya. Kita buka dulu nih pakai obeng ya. Nah, sudah mau terbuka nih ya. Kita buka, lalu kita pasangkan baterainya teman-teman. Nah, seperti ini teman-teman ya. Nah, kita tinggal sambungkan ke soket ini ya teman-teman. Nih, ada soket di sini ya. Nah,
Nah, kita tinggal sambungkan saja ke soket ini ya teman-teman. Nah, sudah tersambung. Ya, tinggal kita simpan di sini dan kita tutup lagi teman-teman. Oke. Nah, sudah terpasang, kita kencangkan kembali bautnya ya teman-teman. Ya. Nah, oke. Sekarang tinggal kita nyalakan teman-teman. Nyalakannya dari sini teman-teman, tinggal geser aja. Nah, ini sudah nyala ya teman-teman. Kita coba nih. Nah, ini tombol untuk mengangkat si baknya ya, bak si truk proyek ini ya. Oke, kita coba tekan di sini apakah dia terangkat. Keren banget teman-teman. Lihat, ini ada suaranya teman-teman. Wah, coba teman-teman dengarkan nih suaranya. Wih, keren kan? Oh, lihat nih, kita lihat nih. Nih, kita lihat dari belakang nih teman-teman ya. Kita lihat dari belakang nih ya. Wih, mantap. Nah, kita coba simpan barang atau sesuatu di belakangnya. Oke, kita coba kasih obeng apakah dia bakal terjatuh. Wah, terjatuh teman-teman ya. Keren banget teman-teman ya. Nah, kita coba jalannya ya. Kita coba jalannya apakah dia bisa jalan. Oh, dia bisa teman-teman tuh ya. Mundur, maju. Ya. Di sini ya remote ya, kita mundur. Nih, ya tuh. Dia bisa belok, mundur, belok lagi. Kita maju. Nah, mundur lagi, maju lagi. Nah, sekeren itu teman-teman ya. Lihat deh ya. Keren banget ini teman-teman ya, dan harganya pun ini terjangkau teman-teman ya. Ini saya beli nggak sampai 200.000 udah dapat mainan sekeren ini teman-teman. Lihat sekeren ini, lihat ya. Nih, nanti ini bisa diisi pasir pakai si ekskavator itu ya teman-teman nih ya. Nanti kita bisa isi pasirnya di sini ya. Nah, kita angkat lagi nih. Wih, lihat suaranya ya, keren banget ya. Suaranya keren sekali teman-teman. Oh, mantap ya. Nih. Wih. Dia bisa jalan, mundur, dan ukurannya sebesar ini teman-teman ya. Tuh, lihat, besar banget ini teman-teman. Tuh ya, keren ini teman-teman. Ya, mantap sekali nih. Nah, oke buat teman-teman nih, selanjutnya kita mau unboxing yang mana nih? Ada bus basuri, ada ini ya, mainan remote control mobil yang bisa berubah jadi robot, ada truk, ada eskavator lagi. Ini eskavatornya ada suara teloletnya teman-teman ya. Nanti kita coba seperti apa ya. Nah, lihat ada ini ya, ini besar lah ya. Tuh lihat, ini robot transformer yang bisa berubah jadi mobil seperti ini teman-teman. Ya, keren sekali ya. Nah, apalagi ini keren banget nih ya. Suka banget nih sama suaranya, keren banget teman-teman. Ya, keren banget tuh. Nih, mantap. Coba kalau kita dekatkan nih. Apakah seperti di proyek-proyek teman-teman? Oke, kita coba. Wih, keren banget. Wih. Wah, mantap teman-teman. Oke teman-teman, terima kasih yang udah nonton videonya sampai sini ya. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya teman-teman ya. Wah, ternyata di sini ada lampu teman-teman ya. Keren sekali. Oke nih, unboxing review truk mungkin cukup segitu ya teman-teman. Nah, jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya teman-teman nih. Dan jangan lupa ditonton lagi video selanjutnya ya untuk yang lainnya nih ya. Masih ada robot, masih ada eskavator, dan ada yang lainnya ya. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye.